К вам, святии бессребреницы и чудотворцы Косьмо и Дамиане, яко скорым помощникам и теплым молитвенникам о спасении нашем, мы, недостойне, преклоншие колена прибегаем и припадающие усердно вопием: не презрите моления нас грешных, немощных, во многое беззаконии впавших и по вся дни и часы согрешающих. Молите Господа, да прибавит нам, недостойным рабом Своим, великие и богатые Своя милости. Избавите нас от всякия скорби и болезни, вы бо прияли есте от Господа и Спаса нашего Иисуса Христа неоскудную благодать исцелений ради твердой веры, безмездного врачевания и мученическия кончины вашея. Услышите нас, молящихся, и благоприятным ходатайством вашим испросите у Христа Бога всем православным христианам здравие, благоденствие, спасение, на враги же победу и одоление, и во всем добром начинании благословение Божие. Паки припадающие прилежно молим: испросите нам от Господа вся благополезная, яже в животе нашем временем, наипаче же ко спасению вечному служащая, да сподобимся молитвами вашими улучити кончину христианскую, безболезненну, непостыдну, мирну, и да избавимся от козней диавольских и вечной муки. Бесконечнаго же и блаженнаго Царствия Небеснаго наследницы будем. Ей, угодницы Божии, не престайте молящися за ны, с верою к вам притекающия. Аще бо по множеству грехов наших и несмы достойни милосердия вашего, паче вы, вернии подражатели человеколюбия Божия сущие, сотворите, да принесем плоды, достойны покаяния, и вечный покой достигнем, хваляще и благословяще дивнаго во святых Своих Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, и Пречистую Матерь Его, и ваше теплое заступление, всегда, ныне и присно, и во веки веков.